Tembang terakhir bersama saya di sini Kebeli Kerenah Minang dengan judul Salah Pikir. Cuba lah denai cuba mamike balam untuk pamenan, tapi denai indah banyak kau denai tapi ke balam urang nan sadang lape balam ado urangan punyo Allah dape mangko maupe tolong tenggang yo patenggang gareta pasang di ladang urang gamang-gamang dinai tiangamang manangguang ragam kadi ambia hati tak seso dinai takui manangguang doso kadilape hati dan ibu takui balam kata ni ayo jika hati merasa bimbang manu jalan kadenai tampuang hati kanai tak dorong saya pikir laki kabar aduo jika jari dipasalahkan mengabalam nan balapekan mungkin usahkalah mulai usaha mangko balam tabah tolong tenggang yo patenggangkan gareta pasang di ladang urang gamang-gamang dinai tagamang manangguang ragam gadi ambia hati tak seso denai takui manangguang doso kadilape hati dan ibu takui balam kata ni ayo jika hati terasa bimbang manu
jalan kadenai tempuh, hati kanai tak dorong saya, pikir laki kabar aduh. Jika dari dimasalahkan, mengabalam nan balapekan, mungkin sangkala mulai usah mangko balam taban. Mungkin sangkala mulai usah mangko balam taban. Oke, kembali kepada MC. Cek sound.